Ay atmaten-iw, ur ttnadit ara ad tuɣalem merra d wid yesselmaden, axaṭer teẓram belli d nekni s wid yesselmaden ara yettuḥasben akter n wiyaḍ. Axaṭer neɣleḍ merra, yal yiwen deg-neɣ amek i yeɣleḍ. Win ur nɣelleḍ ara deg imeslayen-is, d amdan ikemlen, ula d lǧetta-s yezmer ad iḥkem deg-s. Ma yella nerra aleggwam deg yimi n uɛudiw i wakken ad ɣ-yaɣ awal, lǧetta-ines merra txeddem akken nebɣa. Walit daɣen lbabur, ɣas d ameqqran, yettsuḍu deg-s waḍu iǧehden, meɛna s yiwen ujgu d ameẓyan, lqebṭan-is isedduy-it ɣer wanda yebɣa. Akken daɣen ula d iles, ɣas mecṭuḥ deg yiman-is, yettzuxxu s lecɣal imeqqranen. Walit times tamecṭuḥt i izemren ad tesserɣ tiẓgi tameqqrant. Iles daɣen d times, d bab n lbaṭel, yesɛa amkan di lǧetta-nneɣ, yerna yessamas akk tarwiḥt-nneɣ, yesraɣay akk tudert-nneɣ s tmes n ǧahennama iseg d-yuɣ aẓar. Amdan yezmer ad iḥeṛṛeb yal ṣṣenf n lewḥuc, ama d wid itteddun ɣef rebɛa iḍarren, ama d ifrax, ama d izerman, ama d lewḥuc n lebḥer, yerna d tidet iɣleb-iten merra. Ma d iles, ulac amdan i izemren ad t-yeɣleb, yeččur d ssem ineqqen, d lehlak ur nesɛi ddwa. Yes i nḥemmed Sidi Ṛebbi Baba-tneɣ, yes daɣen i nneɛɛel imdanen i d-ixleq Sidi Ṛebbi ɣer ccbiha-s. Seg yimi-agi i d-tteffɣent ddeɛwat n lxir d nneɛlat. Ay atmaten-iw, ur ilaq ara ad yili wakka. Yeɛni yezmer yiwen n lɛinṣer ad d-yefk aman ḥlawen akked wid rẓagen? Ay atmaten-iw, ulac tanqelt ara d-yefken azemmur, neɣ tara ara d-yefken tibexsisin. Lɛinṣer merraɣen ur yezmir ara ad d-yefk aman yelhan.